Tei tongmani nokno to ang no tak phuru share khai. Hokjago hi, ang nokno video phunukya de hokjak khe tongmani aro naimani. Tapang miya mai phaila ha. Hello guys, joto no lamsogo teisa hai hai ani channel o. Hwnkhe ani video kwtal wngwi tong hwnkhe subscribe khaini ta pokdi. Hwnkhe nirok friends tei family no bo share khailaidi. Hwnkhe chwng tabok teisa ri sugani thangna nailai tongo, ri surogani. Hwnkhe miya o chwng thangha, bono norokno share bo khaiha. Dara no kwrwini bagwi chwng miya phuru suro laimaliya ta, hwnkhe tak hwnkhe teisa thanglai phisinai surogani, hwnkhe ri to miya ni roi kai phaijak. Tak thanglai tongo, paiyasak chini video no puila ni simi nai tonglaidi, hwnkhe tei support bo khailaidi. Jono waisa chwng support khaikhe se wnglainai, ang bo nini no khainai, nwng bo ano khaidi, haikhe se wngnai hai de, hwnkhe please khe support khaidi. Ang khe ri hwngjak ja, age ni buma patnai rok hai khe beta ji rok hwnthok. Yang khe hwn sati hwngjak te. Ang sati rok bo hwngjak ya hwnkhe ba. Mane sati ma hwnya chwng ba bo thwimani bosor khoyani bagwi. Yang khe sati hwngjak pura naiki hai khe. Watwi ni sati ma hwngjak jala ha. Ani darling khe khatusu. Bono tini watwi kwbangma majak rok ra. Hwnkhe chwng thangwi nongwi phunuknai lwngkari sugar rok bo kwrwng. Hwnkhe norokno phunuknai nai tongdi puila ni simi paithak jora. Naitrok bo miya phaikani hi thanglai tongo chwng lama koma laigo. Oko pili ang yang thang pai yang khe pi. Sati kotongo sinijak tongo. Pa nai nini langa ha ha ble. Naithok ha ble, tama bahai krat khe. Miya hak tei rok de mai phini ha ta. A few minutes later. Finally, chwng ta khe sok phailai ha, di so manjak o. Ani ri nai susok to ha dara. Norokno phunuknai subai pore. 1 hour later. Finally, ani ri nai ta khe sokjak wngkha. Ani mare tagwi romani mo gana khe. Hwnkhe mo to ang tagwi norokno share khaijak ang mo takhro. Hwnkhe bahai nangjak bai thani rok comment khai salaidi. Ang khe tolong khe naithokjak ha. Tagwi phunukgra norokno. Ang khe naithokjak sok ha tamo. Sajagwi ri ongni rok bai khe kaham rok naithoknai hai re. Hwnkhe norok bahai nangjak bai kha. Wngkha nang. 1 hour later. Tak hwnkhe phirok lai tong lai ha. Ri rok soro bagwi pura di porsa nang ha phuai. 7ta ni simi phaimani. Tak 10:30 se time tong lai ha. Hwnkhe lengka leng tong ha. Gwdwkma ma naisingmani phailai tong ha. Ta khe chini nok kwtal dui khe thang pailai sinai khe chwng. Ba, nok ba thanda tong ha, ta khe se nok thai kwtal gana o sokphai tong ha. Gan rok se rwchapmung rok si le thanda ni, haba gan rok lang maya si. Ang rwchala ha hwnkhe nirok phone rok phatwi bai bai haske khnathok ya. Yang ani ukulok ani background no nukjak tongmani aro miya ma sogo. Ta khe hokjak nai ha rabat kai gani kaka kusuni. Ta hwnkhe yang side o hwnkhe chini bolong. Oro bolong kwthwngo tongmani, aro hwnkhe miya watwi ma thok sugo. Ta khe sok painai ha, oro tola o khe chini kheto. Oh, nok kwtal sok painai ha, leng go. Sang hinkhe se leng sigo. Kaisa jaga gwdwk gwdwk khe achuk ma tong khe bokhorok wngmani. Bwswng ri nai soro laimani pura di porsa nang khaijak ha. Tei chini frock rok bo tongo. O online ching rogo namani ta khe kisa log hwnkhe cut khaiwi kisa solai ta hwnkhe ani bo tongo da link bo tongo hwnkhe. Haikhe time belai khe dwgwi thanglai laha. Hwnkhe ta khe sok phailai laha chini nok kwtal o. Finally ta khe sok phailai laha chini nok thai kwtal o. Yang sosur damat song hwnkhe bera ni bagwi wa walai tongo. Mane bera wagani bagwi wa kanglai tongo ta. Hwnkhe nok to paya kho ordek. Ordek le paina ordek paya kho paikha. Rok se phaikha kho. 2 hours later. Chwng ri suroi phaibai gwi miya phailai phila ha. Hokjago hi ang norokno video phunukya de hokjak khe tongmani aro naimani. Tapang miya mai phaila ha. Omo tabok ang rogwi chalai gwi nai. Hwnkhe so tini ni video aswk jora twi nung sinai. Norok bai tisa malai phi sinai next vlog o. Tata, hwnkhe norok jotono kaham kwrwng tongbai di. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।